la kedamtang Borsing Engleng alangli achan kedamsi labangso aputhak pini Borjan havar amei arong asar lapen ladak Dillai ahavar arong asar do-an atum pen chingrumsi pini laso pherangke amei kepha atum do-an atum chetong apot nangkong tangsi kardom pajirlo. Lalo pini labangso alam ke abangke kecheng pen pule upeta la jun do bodet pen abangke kadokave un-an abang nelitum la Dillai rong asar lapen neli masi un-an abang cherap dunlo. Lasi alangli kangbo abangke labangso kedamtang achiklo July 28 arni si neli agom abang kelong. 28 arni je rong asar abang Tuesday lo Mongolbar arni, Burmi arni dak chetong longlang. Sitame haladak pen information ahem atum pen alam long ateng do tangte 28 arni abang alangphan adap prang je la itum kachinghon Kania to Engleng arong asar aphan je auto abhara nangdun tha pusi Dimapur karni pon pusi. Laso auto bhara karni pon abangke inut Arleng Monit pusi pu. Halasi auto bhara hang ponlo, laso logote abang Kosari koson ko Laodung. Laodung Basumatary alangtum si arni ponlo. Laso bhara kedun pensi labangso aghotona abang nangketholo. Laso arni pen abang alangli abang hem chevangvedetlo. Laso pen aphi neliphan ta birta nangpulo, lasi hem atum pen rilo ajatlo amat 30 arni si dak Dillai Police Station along missing information nangpilo. Laso pen ajok ribom ribom longledetlo aphi penang atum pen chingvailo. Lasi ladak rong asar atum kadokave lapen haladak jun do Kania Engleng arong atum Tebok Tai arong pen chingvai amatsi 30 arni, 30 arni pen pangchenglo. 31 arni abangke bang 300 sose amuluk atum pen rilo. Ma haladak jun do abudi kelong, adet budi kelong halaso havar abangke Dhansiri constituency, haladak koson Dhoromsal, Dhoromnala, pini pini si pupon haladak Adivasi arong atum. Amatsi haladak arong Adivasi atum abang ta vanglo. Amatsi koson ko nelitum aphan nangtheklo, amatsi lahai hui alam abang amatsi share lo, kopi apotlo. Amatsi thanlo lason lason je kangbura laso arni pen avedet. Amatsi haladak arong Adivasi abang pulo je laso pulo tangte kangbura auto abang theklong. Je la kangbura auto kevek abangke inut Laodung Basumatary. Halaso Basumatary abang ta la Central Area Forest aro si do. Lapen thang a-documents ta ave atum. Amatsi laso ajo abang alang abangke, laso Adivasi arong lasi abudi abang kevar damle laso nangkachihui ahut abang auto abang nangpachatpik. Auto nangpachatpik ajok amatsi la tovar along amatsi chepharlep planglo laso auto. Ma laso chepharlep ahut abang, laso Laodung Basumatary ta novet alang abang do. Amatsi alang abang ako rong la Adivasi arong aphan chehang damle je ne auto dak son chepharlep lang nangthurun tha amatsi abang amatsi atum thekloklo. Lake kangbura auto ke chalo nangle kevek ajo apor le. Laso ne, laso auto ne namdun-etlo. Laso latum ta lahai aghotona son son vechidetlo ho, amatsi atum ingthurunlo ajatlo. Amatsi laso kangthurun long amatsi la kadokave kiri chon pu laso alam nangthan amatsi nelitum ta mathalo. Lason pulo tangte, hala pu ridam si nangte, amatsi 31 arni mai kadokave thurpak, lasi pu nangkiri damlo la Dhansiri constituency ako arlo an nangkejam. Haladak Adivasi arong atum lasi haladak si kethitang abang ako kelonglo. Lasi laso ateng pen langdam pulo tangte non amat itum ka-suspect abangke laso Laodung Basumatary si alangliphan laso rong asar aphan abangke apran ke-enlo pusi itum abang non amat kamatha pon la suspect lo. Lapen laso along kacherapdun abang dolang. Lasi nelitum rong asar ahut pen puni ke lalo, je nelitum rong asar aphan lapuson apran karmudet apa, jasemet nelitum rong asar do-an pen sami nelitum chepaklanglo. Laphan kepathi aphan abang nelitum rong asar atum tame atumi Manja thana along tame nelitum lo pidamlo je prapjin pen law and order atum sami investigate pamesi, nep pamesi, lahan pathivek aphan abangke ingsai pame nangji, ne hasti palong nang, ne justice abang long nangpo pu ateng itum. Ko lalo lasi kadokave akam adet bodi kadokave sitame neli masi klemlo. Lapen FIR kadokave sitame laso dak ke alang la postmortem kadokave keklem, ko 31 arni ta del chetlo, ajosi le ronglo. Amatsi kadokave amethang Karbi aron atang aro eklem amatsi Derchel a-family atum sitame. Amatsi patumi ansi nelitum a-family atum pen pen neli amatsi FIR kadokave sita toklo. Si patumi Manja thana along FIR ta pilo. Lapen police atum mate law and order atum sitame alanglitum a-duty chiklem bom atuve pen abang latum nangsunlo. Lasi iningthe prapjin pen alangliphan kapathivek aphan abang neplongji. Kadokave amen abang neli paklang laplelo, tame la Basumatary, Ladung Basumatary aphan abangke already viral lo, laso photo lasi pathilo. Athe kat katjuilo mate alangphan karju, laso aphuthak alam karju ma alang karju, laso Ladung Basumatary ke. Amatsi laphan already viral lo, amatsi amen abang mention detlo si. Bad baki aphan abangke amen abang neli paklang lo davi. Athe police atum non mane inquiry bomlang, non si investigate klem bomlang. Lalo. Lasi si laso kethilot along isi ningjedun nelitum. Lalo laso along abangke itum Dillai KSA dobom ahut lapen dak hamphang asong penang sitame council aphan sitame, niyong lo ako pen sitame kepachini dolo. Lapen ako forest atum sitame kepachini dolo. Je ladak Dillai ahavar abang ingsamjin adim, ingsamjin pensi ho, kusar atum pen nangdobom vangbom. Pini neli sitame lapuson kesung theklongle pinlang. Tame non labangso, non ave, non itum a-generation lapuson a-ghotona nangkedo longpo. Labangke laso Dhansiri constituency dak Dillai gate pen chenglok ho Sunday market, Augustine Kramsa market lahori an. Lapu ar-e anat abangke Central Area Forest lo la arai rai, nampi do chom chom cholo ladak. Ladak abangke rong keseng amen pen thengpi thengphrang ta pilaplo. Lapen ladak ke ladak, Karbi Anglong kedo akhei atum le ladak rong keseng ta kalidet. Nane, dak Kosari, Boro Kosari pen chenglok kaprek kaprek akhei do, Muslim, Miya atum ta do ladak. Laso arlo. Avepin lo la Dhansiri arlo abangke. Non laso Ladung Basumatary ta laso Reserve Forest arlo si dolo. Ladak lake more than 7, 8 years dolo ladak alang family pen. Asarpi, sarbura, kadokave atum documents chet ta ave, voter ID avelo, thang a-documents ave latum. Lason thakthak hala anut kaprek un ta ave. Lasi council atum aphan sitame isi choningri ingtung je prapjin pen ladak aron re pen kedo Central Area Forest plus ako District Area Forest tame. So government along den ke eviction dia ason si mesenji, mate tharli asai abang deng mo si mesenji pu choningri ingtung. Ahok alanglitum klemlo angbong along council pen la eviction asai denglo, sitame laso keklem abang chun pame melang tangtelang. Lasi puthot labangso amuton abang council atum pen prapjin pen kachiklem aphan choningrilo. Ladak Reserve Forest ot kelo department along le Dillai along dopik, non Dillai along sitame PWD colony along le do. Ladak ta, aron re pen kedo mi dopik ladak. Athe non nelitum abang non abang tongdun ma maya lo alam abang. Athe ladak non lake dodun kali. Dak Miya atum kaprek kaprek vilan la PWD colony la do. Lasi lahai hui alam PWD colony pen laso conservation arai kedo, lahai alam itum council aphan, lo kepi dolo lapen ako reminder nangtum kedam dolo. Lasi lahai hui along le abang prapjin pen eviction asonte mesenji. Plus non abangke nelitum Dillai ahavar a-Karbi atum abangke kachere ne monit pen chot kali, non abangke la ako marat mareng pen dak ako kachere nangdun kok, athe nampi namdur parup laplo ladak. Laso ajok Borjan arlo kedamtang arlo ma chinipo ladak, ingnar nane saklam ingnar ipathi lason adopik. Hala ingnar atum ta chopan athai avedetlo. Non ke lapusi nangto vang la vang la dopiklo. Lasi labangke council atum asa choningri lo, itum Dillai rong asar atum sitame prapjin pen la Central Area Forest arlo kedo atum an aphan ke, not okor Karbi pu kalilo, lapu Central Area Forest arlo kedo dak local kali atum an aphan ke eviction serak nangji pusi nelitum choningri lo. Lapen nelitum prapjin pen ako puthot reminder aphan rong asar hui pen ta damthuji lapen KSA atum tame damji pusi arjulong. Lasi lahai hui abangke kadokave non rong asar atum kadokave atum pen an sitame puthot choningri tholo, la eviction serak aphan choningri lo. Lasi kejutsi lo puthot laso koson lo, Borsing Engleng rong asar aphan kapathivek, abangphu aphan abangke la neplongle tik ke nelitum sitame police atum aphan sitame, cherapdun bompo. Lapen non amai alanglitum sitame police atum sitame alangtum asai chiklem lo, puvoiphit sitame police atum aphan sitame choningri lo, law and order atum sitame labangso aphuthak abang ardi envek nangji, athe inut rong asar aphansi kepathi. So pusi ardi envek nangji, nepvek nangji, hok re nep nangji, ako nep meeting itum rong asar atum sitame inglelo. Lapen akangsai longvek nangji, hala abang itum ta kemang dolo. Lapen plus isi dak local atum isi choningri mate kepachini. Je la non ason akhotuna abang, nani auto bhara kedun po pathilot ko, nani auto bhara kedun po drugs kevan ame puri long po dak local thang bala auto kevek pen hemtun kachepangreng atum kesung dun dopiklo. Chinine po bhara kedun po latum dun po, kedamtang ladak Dillai gap checking along kami drugs kevan amonit aphan bhara vanlo, puri dun tan ason do. Lasi Dillai ahavar along auto kevek atum aphan, auto kevek pen hemtun kachepangreng atum athe inso me latum thangta ave. Narlo sini auto vekpo lapensi hemtun chepangreng ason do. Lasi la Dillai ahavar pen chengloklo, dak auto kevek atum aphan isi kachoningri nangtum cheroktok pen kedoji aphan, je auto bhara kedun pura chinine amonit atum along abangke kedundedetji keme. Athe pi apotsi kipu ma pulo tangte ilitum Dillai ahavar ke, not only Dillai TDP pu non Borjan itum Nagaland ahoi pen kachedai bina. Laso apotsi Nagaland aside anat abang auto bhara kedun abang chinine pin amonit atum along kedunde aphan neli choningri atum. Laso abang auto vek atum an aphan sami cheroktok pen do aphan choningri-iklo. Athe lapuson kesung non del le keklang kali. So aphrang tame dak Rongpi Rongthom pen dolo border nate inut akar-i puri dunlo. Ko dak pen auto bhara komat inghanglo, puke drugs nangji papar mansi vanlo. Ko la lang poi dak pusi dun tan, lason do. Laso la doi kave pin pensi ke auto bhara dun pa pusi dunlo, itu jo lasi auto kevek atum aphan nanglitum matha pame pame pen noi. Methang apran ta chepajok nangji, methang hem atum aphan ta chepasai nangji, laso apotsi mo chinine pin atum along abang Nagaland anat abang auto bhara kedun abang asapso chere che, kachere mekji aphansi neli laso pini pherangke amei pen neli pachini atum mate kachoningri labang kadokave sami cheroktok aphan choningri-iklo. Lasi lapen ako rong asar do-an mate Karbi Anglong hamphang asong do-an sitame already la Laodung Basumatary aphan abang already aphoto pa-viral lo. Halaso amonit aphan abang nahok le theklong sitame Laodung Basumatary aphan theklong aling sitame kidnap chek pen ilitum aphan nangpachini achok mole thana nangpachini achok. Athe halaso amonit abang karjulo, lasi alangliphan non amat ke alang vansi doubt lo. Laso apotsi la Laodung Basumatary abang karjulo, lasi kadokave Karbi Anglong arat do-an sitame laso amonit aphan mo aphoto ponde noi, laso Laodung Basumatary aphan abang athe alangli document si chet ave. Apor la photo pensi pangthek nangkok. Laso apotsi theklong abang ning ta nama ke theklong, nep chek noi, police aphan pachini noi, ole itum hale nangpachini ta chok. Laso alang aphan nep long tangte prapjin pen akangsai ta ne longpo. Lalo. Laso along abang ke council atum sitame mo pu itum secretary pulo. Council atum sitame non itum rong asar kithi abang. Athe alang thang adai avepin pensi kithi nang. Thang adai avepin pensi non lang abang adon arap ajeng jati kachi-o nang. Alang rong asar pen kachi-o tekang nang. Laso apotsi, laso rong asar kithilo. Alam ke along abang ke council atum sitame nanglang nangji, nanglang nangji mane alanglitum sitame lake panep aphan abang ke law and order atum aphan nanglitum sitame pressure pi nangji, lapen laso akangsai palongji aphan abang nanglitum council atum sitame nangcherapdun asonsi mesenji. Lapen la eviction abang ke William detlo, prapjin pen council atum aphan nangchingvir thotlo la Central Area Forest alongle abang prapjin pen eviction pen dak non ason akesung abang kevang lang arni abang ke itum ahavar lapuson akesung kachetongdedetji aphan. La eviction detlo tangte lahai akesung pen jokji pusi nelitum chini. Ke lapuson akesung kedamtang apor kavepin lang. Lasi prapjin pen ladak Dillai gate to Sunday market tok an, RB are left right ta pu left anat abang ke District Area Forest lo, right anat abang ke Dordoni Central Area Forest lo. Jasemet non amat abang ke pu Dordoni Central Area Forest abangsi eviction nangkok. Eviction lo tangte athe lapu arlo damlo tangte non ke miya ta dopiklo. Dhan akheti keklem adang thesoso kali. Ho pu ingnar le pu nelitum Borjan si nangphlungbom. Lasi lahai hui abang council atum aphan choningri thotlo, laso along itum rong asar atum, Dillai atum sitame nanglitum along nangcherapdunji aphan kaike tame ready lo, lasi kedamtang nanglitum eviction tang. Halaso kepa ke, kepleng pleng moton puthot prapjin pen eviction chiklem nangji pusi itum Dillai rong asar aro lapen pu Borjan Havar Amei rong asar aro ahin pen choningri thomkep lo, lapen lake nelitum ademand lo. Lasi lang lo. Council aphan isi puthot choningri kangtung, dak nelitum local MAC, ma EM, lapen anparta tame 108 Bokajan ST constituency Honorable MLA lo, Sir Surjya Rongphar sir pen chenglo, council atum aphan mate CEM sir Doctor Tuliram Ronghang mate council aphan isi kachiningri ke-ik angtung lalo. Je nelitum Borjan rong asar lapen Dillai ahavar, Dillai rong asar a-branch atum pen isi kachiningri lalo je non kesung kepho, juntu Borsing Engleng rong asar, alangli ke rong asar lapen dak abang arong barim o, non arong pini keseng kali. Lapen laso ahemtun abang ke laso Borsing Engleng alangli si la auto kevek pensi hemtun kachepangre. Lapen laso ahemtun along abang sopinso atum ta la kethe o-a lason le kedo ta kali. Anke awostha abang me-o-e, memepin laso Borsing Engleng ahemtun along. Lasi council atum aphan isi kachiningri angtung lapen plus itum local EM lo, mate itum Honourable MLA 108 Bokajan ST constituency sir Surjya Rongphar sir aphan sitame nanglitum council pen labangso ahemtun aphan pine pina pen nanglitum akerap ithek asonte nelitum Borjan havar rong asar amei lapen Dillai havar rong asar atum pen sitame isi ning arongji lapen ako rap thek asonte methang Karbi hijan, methang Karbi atum akesung lo. Ako haladak havar ke arong amatsi rong misai de, laso Engleng arong atum ave la asapso arong thechak ta. Lapen laso arong asar pen pinan halaso area ta ka-control do. Non labangso arong asar avedetlo, pada ingthai vang asonsi nangman la the thar muchet alangli an vang. Lasi latum hemtun atum, ahemtun alangli ke sopirthen che-o tekang ke lo, sitame la kereng bom alangli achor dolang, lapen alangli somar lut dolang. Lasi laso ahemtun aphan kemesenji aphan council pen pine akerap avarsai pi nangji pu itum chininglo lapen kethek asong pen itum Karbi rong asar amei, Borjan havar amei lapen Dillai atum pen sitame program kepajirji rap nangpo pusi itum chiningrilo, asap ta akerap kethek asonte kemesenji.